Bankada AMP konsidera deklarasaun Mari Alkatiri iha média sosiál ne'ebé hateten Fretilin moris atu kore no hasai povu husi nakukun, no AMP hadeer atu dudu povu nafatin ba nakukun hanesan deklarasaun retórika. Deputadu sira husi bankada AMP iha Parlamentu Nasionál konsidera agora la'ós tempu atu halo retórika ou halo kampaña. Maibé agora oinsá bele dezenvolve povu nia moris no dezenvolve nasaun Timor-Leste. Oitavu governu ne'e dehan katak ami komprometidu hodi kore povu husi kiak no mukit. Tanba saida? Tanba simu asume responsabilidade. Ne'ebé la'ós Fretilin de'it, la'ós nin, partidu sira, i AMP, AMP agora toma responsabilidade. Tanba kaer governu. Entaun, buat ida retórika ne'e, ita agora tempu la'ós retórika, tempu la'ós kampaña ne'e. Ita hein, depois de aban-bainrua ita ko'alia tan kona-ba istória nian, kona-ba retórika, propaganda polítika, mas agora ne'e mak ne'e, realidade ita-nian ne'e mak ne'e, oinsá para ita rezolve bee moos ne'e. Fretilin iha primeiru períodu sira mak ukun, mas kala. Mas ikus mai, ukun ne'e hotu ho saida, krize. Ida-ne'e mak iha, ha'u até agora sira, oke, sira atu kompara be, dehan sira mak mai salva povu, sira saida. Ita labele konta uluk, uluk ne'e hotu-hotu kontribui. Ita mai ukun an ona ne'e, ida-idak buka kadeira. Fretilin mós buka kadeira, CNRT mós buka kadeira. Fretilin halo mak krize ne'e. O CNRT mak mosu mai hodi saida ne'e. Hodi rezolve problema ida krize ne'e. Mari Alkatiri hato'o deklarasaun ne'e liuhusi média sosiál Facebook iha loron 6 fulan Abríl tinan ne'e, ne'ebé hateten Fretilin moris atu kore no hasai povu husi nakukun, no AMP hadeer atu dudu povu nafatin ba nakukun. Hafoin informasaun ne'e públika, parte GMN seidauk hetan konfirmasaun husi Mari Alkatiri relasiona ho deklarasaun ne'ebé fó sai liuhusi média sosiál Facebook. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.